kuma dihita sude. Lumomi dihita sude peparannya puta mga sagogo nadia. Selamat hari Natal mari hita sude. Mau lihat ma di Tuhan tak. Doain jumpa mati kina naik kota pesta perayaan Natal ni peparannya puta mga sagogo nadia pitipion. Alani kaparade ma rohata saluhutna kapasonang ma parjono mahina martanyang nahohong di bagasan rohata ni martanyang mahina. Kapukama acara perayaan Natal di Tition, Kapuji masyarakat kembali ke Mahita dengan pujian bersama segala puji syukur. Hamunadongan mahina holongan keluarga besar opu mga sagogo nadia na ginubus ni Tuhan Yesus Kristus. Tamaman pagmulyati itang main ko di batata alaasi ng holong ni rohana dihita di muluta siyan na sa ilawang sa tuwari las merohon. Dinongani jangan pasu-pasu ng muluta Uhud di Sarihon at kanarikot di Barnulud kami. Di basa-basa umukan ang pagkikita kahipason bugo ng masuniroha magulaw-law. Di bau nilita tujuh masa jangan ditutup di dalam sila. Gloria, gloria in excelsis Deo. So nagkasusuruan di Bethlehem Efrata, mamuji Tuhanin, uju songgo palwauni tumortibion. Hitape, pasangakot tamaiban na marhite ibadah kasadarion. Marit ni mahina. Oh
dohot koar nitot di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabena din mahakai jalamaringan ditong-atongan ihitaon. Jadi bila kami anak sempurna soman hasakapun di anak sasana nasihat aman roh kasih di roha dohot hatu atau Nung ngapatar kanguluani jalanunga widah kami jalanunga huatin dako kami dohot baritaho kami Tuhan Tuhan besalin dirinya na dilapang ni amaihian jalan lampatar di kami. Tuhan nama rasmiro adohami koparan yopung nami mga sabuko na dia sejabodetabek di ingananon mamestahon hari ang tubuhnya anak Tuhan Yesus Kristus si baluahami asi maroham tubuh mahoni mulu nami saya puli jala baluahami saya ujako kami jala waraso kami ma halwaon na binasabasahon mi dihami saya ucapkan kami marhite-hite nanito so anak kaholongan ni rohami Yesus Kristus si paduai marhite halwaoni dongani ramoti pasu-pasu jala parbukui hami tiup tangan nami jala say haol hami totong asalam sadaro hanami nasa mudaron mamuji dohot mangoloiho ari-ari baik hasangapon hamuniaon diho. Amen. Hatani debata nagabi epistel di parpumuata di parningotan tutubun itu hatta Yesus Kristus Imana tersurat di Matius bidu 2 mabukasian ayat sada sahat di ayat 10 tajahama marhite na responsoria atani debata turku epistel di natal paparan hukum mga sagubo na dia sejabar Jabodetabek sadarion tersurat di Matius 2 ayat sada sahat ayat 10 asa tubuh Yesus di huta Bethlehem di luar Judea wujuh inarajaon ni si Herodes Roma akapakas taras Yakuba huta Yerusalem di dia doa dan Tuhan pribadi namun dia kami bicara antara besar alani kami alai di sini begir raja Herodes tersunggut maigana rodi sudi panusi di huta Yerusalem jadi umat asing di mana roh di sektor bertani maksori di mana masida bukan Tuhan Kristus jadi di dok matu nasida matu ibadah huta Bethlehem nada dua Judea ai somolodo patokni panulani ya buta Bethlehem apalagi mengenai doa di luar kali antar bulan dari dua judul ayo bodoh hawa dari anak-anak saya bangsa dungi markusik masih Herodes maju waktu habis tarani tujulona disihir-sihiri matu nasida lelengna dung tarida kami Tuhan disuruh manasida buta Bethlehem nina lawa mahor kasma dia kamu dak dan lagi
yang jupang pabola amumat bahu asa doho tau lawa surga Tuhan asalung dibagi nasida hakana kadai lahoma nasida anggobit kami naun ida nasida hian ditano habis sarani sai di kijang nasida do muse rasi rasa sahat tikos di kijang ni inganan ni danaki marmida bitami masaya siduma rohani nasida laos di bongoti mabagasi gabe di ida madak danaki dohot si Maria inanai dungi manukak manasida marsoba tudak danaki dirukari ma artanasida sere hamidjon dohot akkana angur parsobaun nasida tuibana dumi Roma tornani di bata makikite siang dipilih nasida unang mula pe kumoko seharus dari sejarah nama nasida mula nasida asarunglau nasida Roma suruhan ni Tuhan ini ida si Joseph dinipina nama doktor ibana hehe mahom wa madakana kira roh inanai mapurus mahamudu tanomisi disi mahamudu pai marom sehataku ai nanain duan nisi Herodes dodak danaki asa bumbona jadi hehe manusia kebara ibuan mereka dengan rapto inana korni ini mapur musuh tarusi ido sahatna martua doa kana tumangihon hakari debata jala nau peoksa amin mari kita doain sahak mahita tu napasahakon akka liturgi songon nang tarsurat di acara tai omma akaya kota sianteka sahak tu kelas nol liturgi na berjuru debatadon na manopa na sa arom na di portibion marhiti hatana na balyay dijadihon ibanas sa lubukna jolmai besongonido marhiti hatana dohot wasona naso haduduani dijadihon ibana do jolmai hobartu rupana jala dudos tu pangalahona tabi ema liturgi na barjuru Imula-imulana, ito pada batama, langit doho tanah nami
dimulana ditopa de batama lai dohotanoon amen. Dimulana ditopa de batama lai dohotanoon amen. Amin. Mulanya diute de tatama aina tapan. Dimulana ditopa de batama lai dohotanoon amen. Dimulana ditopa de batama lai dohotanoon amen. Dimulana ditopa de batama lai dohotanoon amen. Amin. Dimulana ditopa de batama lai dohotanoon amen. Amin. Baik, kita lanjutkan dengan puisi dari Salsa Borunai Baho dengan judul Natal Pembawa Terang. Natal pembawa terang. Aku tak dapat melihat lucunya bayi Yesus. Aku tak dapat melihat bahagianya Maria dan Yusuf. Aku tak dapat melihat malaikat Gabriel membawa berita bagus. Aku tak dapat melihat sukacita para gembala menimang bayi Yesus. Aku tak dapat melihat gembiranya para majus mempersembahkan emas, kemenyan, dan nur. Meskipun aku tak dapat melihat semuanya itu, namun aku melihat kasih-Mu Tuhan, kasih yang menerimaku dengan tulus, kasih yang menenangiku setiap waktu. Terima kasih Tuhan Yesus, Kau telah lahir di hatiku, menyertaiku selalu, menjadi mata bagi setiap jejak langkahku. Amin. Amin. Bertobat kita sendiri. Kita lanjutkan dengan liturgi yang kedua. Siang anak kota angka kelas 2 SD. Nunggang dengan di idade batasan hudna jadi-jadian ni tangan main di leho doroha pernidaan jala padahian tujol main alai manuntun lomo dojol main diulawo do hajahaton songoni nang dosa tudos mana masai itu padohan yang putas di jolo-jolo tubuh binahi tuhalagu alai ditodo tutadaga jol mana tumutul lomona hasusaan dohot uhum do japarna tabigema liturgi na paruah Rumi taruang tanoi kabe anak jalan dumi mengarah mandi di batang di atas tiap air. Amin. Rumi mempuli pada batang nina jadi mahonatian jadi kiamat. Rumi dikuat dari batang mentur harian digoan di nahari budi buat mari terang mari bisa mari mengulangi. Rumi mempuli bersama dari batang jadi maho kadang-kadang di persidangan di angka ayat lain persidangan di ayat ke ayat. Amin. Jadi di
Dungi mangkuli kusema debata. Jadi mahamu agak perenang di kajang-kajang langiti. Bain pasirangan di harian sen langit. Kabetan dapat buat tidur di parang doa tak hari doa tak tahun. Amin. Jalagabe panundang akai di ajang-ajang di langiti asa dibati yortana on nungi majari masakuri. Dungi hina jabata mai patu burotana ema duhu doa sasani nama praboboni awak nama praboboni nai bagasan dos tumas nabe tahun kami menjadi masamani. Jadi di pantubuhun panoiba, duhun sangsana nama pabuehan bonina terus tumaksana. Dohot nama pabuehan bonina tu bagasan terus tumaksana dungi mengabekan ida debata. Jadi bon mari torong mari musei mari pantubuhun. Dungi di kauli debata madua panondang nabolong pangguruan di hari. Doa panondang namet pangguruan di bori rodi angkat kita. Dungi di bayan debata manasida tu ajang-kajang yang asal disendangi tanahon. Jala manggomi arian bangin jala bain pasirangan di natir sianolong dungi dunga dengan di debata. Jadi buat hari terang hari musik hari papakan. Baik, kita lanjutkan dengan vokal grup ujian. Honama Ihutoloko.
Mari dimahita. Dung namanutun longonan sol pada parjului gabe holang pada sida sia ibata di laun-laun niari hagut turun hagaorong ma parungena alai nang longoro hari ibata ma gozol mai hinorhon di dosa disangka ibadah lopal wahon jol mai sia dosa nang hamatean na manontongi tapi ema diturungi na patuduh alai ulo benar bisus selasana menggulmi gulana akkana jeladiho di debata jawaban jadi hidup memandung buru-buru teh tomondo hidup debata rasa jadi pengaruh munas yang sangat haus akan diperlakukan dungi inna buru-burui ima mando uloki jadi do pengaruh mami sian parbu ini hau akana diperlakukan Alai yang goncat pagu ini au nadi persungoton ni porlak hidop debata do unang pangkana musian au jala unang jamahu hasil unang matriamu Dungi tongol mata nasida kadua dibotoma namar saemara nasida gabe disongo tima bulungi hawara bain sabut nasida dan di bagian sidama suaranya debata Jehovah namedang-edang dipolaki di haroronya alo gumarak kotari gabe martabuni masih ada do manai di holang-kolang ni hawa akana dipolaki marodopohi pohon boini debata Jehovah Dungi jojo-ma debata Jawa nasi Adam Nina memandung ibana di dia dorong jadi Nina si Adam mah hubege dia suara dipolaki gabe mabiarau ai masaya mar doau ubahen namar tabuniau Kor gabungan kri haleluya
pertanyaan mahina alih debata amami dari badua jinjak debatan abadi jalan orang narodo kami lain walau batau malajari manobogi jalan pangkukur rusak kami nagari jodoh pulau sisami hatam jalan wali kami sakti-sakti dari kami nata sosok lagi orang lain amali usaha kami alani al-Fahami Kadihun tanya dan dulu asli orang yang Tuhan sesa pasal dan usaha kami asli orang yang sesa sudah usaha Tuhan rahul Tuhan Tuhan jalan ulang doa usaha kami unang hubungi kami asasana kami asih orang sesa pasuri maka pasuri kami jodoh mampan kami dan mulai kami usia nasa kami dan kuhaulungi kami usia nasa pikiran dan sasrul bini mulu kami asih orang doa kami dan usul diri kami baik kami hari kami jujur subhanallah di Tuhan alih Tuhan asih Tuhan di kami tinggi kami di jujur aku baik kami HP hormat kami asa rahasia kami tinggi dari dasar seperti kami asih Tuhan asa hanguluan na saliling nililing na di ibadah hasangapon ma di ibadah na diincang amin baik kita liturgi nama waton siang keluarga Maduma Nadia sakap haduau hanguluan dot haduau do sakap di jabatan tu naria siana barhite holong ni rohana na bangkai
ditomos do anakna nasasadai ima Yesus Tuhantai tutuma hatai nama do unang mago zolmai di bagasan dosana alaya sama wolu alani panul solionna di dosa nak kahurangan nabi tapi kema di Turki na paupanto Duni dina jahormat kusina bongot imam parawe kodohot sudi isini bagasmu ay kodoh hidan akponan maladok kami dina maras kutama buat mati hol pitu pasang di tunggal dohot bolu-bolu siang nasa pinahan menggijam alayan wesiang pinahan masuk ke sapasang tunggal dohot bolu-bolu Siang pinampe nak teman-teman langit itu pasangnya tunggal banget baru-baru asa adong tinggal kuning mengalu sambat ke ai pitu hari dan utamawan 40 hari 40 bulan nenekmu rumah dipasang siang tanaman masa menggerukan menang pai jadi dibaik semua maksudnya somen nanti nawan jauh bajibana alai 600 tahun umur semua inaroi aik nasumar utamawan Dungi dibangunin sinua parawi irap dohot anakna dohot di jolmana roh di jolma diangka anakna dijoloni aikna sunat sian pinahan akan naganjing dohot sian pinahan naganjing dohot sian lidon dohot sianna mandinggir di tanaman Akar rumilo pasang-pasang mata motor sinoak tubagasan parawi tunggal dohot buru-buru somona tinonahon di debatatu sinoagi jadi dinsalpu na pintuari koma aik na sematu tanawan 600 tahun di Gunung Sinowati di bulan Sipaka 2 di hari 10 itu apalagi nasadari buhar-buhar nasuli angka warni gudang mukap narowat angka padiluan di langit jadi masa maudan tipe-tipe tanawan obat hari obat kubangin lelekna apalagi nasadari bokot sinowak tu parawi rabdohot aka anakna sisem siham dohot senjata dohot jolmana dohot dan tolu jolmai di angka anaknya nasida dohot binatang madrahum nasibon masamna dohot aka pinahan marsibon masamna dohot sude aka namarjijir di tanoon marsibon masamna dohot sude aka pidong marsibon masamna sude pidong merede dohot marhabu akaruge kapasangan tu semua tu bagasan parawi siang nasi amadari akan makabosan harana di bagasan akan memenuhi semat pasang itu wasiat dan semat daging semua mati dua di mata tujuan mungkin di sujamu dan sepuluh amin di Turki napa di mahon sian keluarga Narumintang Nadia Amarulinda Nadia keluarga di Amani Mikael Nadia nunga ditomos anaknya nasasada itu portimion ima Yesus Tuhan tai nunga dihitahan mauni jalan nunga patar di ida matata alani i akan tinobus jalan pinaguan itu hatta di paranehon ma parange nabania jalan abonar nahi nalo mohon di mata tapi kema di Turki nabadi mahon Nikadim ayat 1 alai anggoho ale Betlehem kata mame betu dohonian anggo tungkol ajulon tuak kahuta libu-libu di juda abe sian hodo haloroni nagabe panggomi di Israel dala aka halorona sian na nahinan sian aka alina lobi salin
Mika 5 ayat 2 dilayani pasatan mana sida satro ditiki pengintuan bina manubur jalan mulak pasi-pasi nyaka bina tuan tanah Israel. Mika 5 ayat 2 alai jangjang keibana dalam Al-Quran mahasal juga di Jehovah. Mari diika mulia di gua menjawab di kata jadi maringan masida ayat tibur maibana di sila di apa itu mitanawa. Mika 5 ayat 4 jala ibadah demi hadamnya molonen roh astur kitanata molonen mitahon na madrasta akan boloni jala patikatonat tama mol ibadah pitu parmahan dot wala untuk di jelma. Mika 5 ayat 5 jadi sudah gagaton nasida tanah asur pahite hidup orang roh tanah sini di bekasan harpangannya dan ibadah wa baluan hida sen asur molor roh naik sumolo tanota jalan naik di guna pertal pahata. Mika 5 ayat 6 jadi sebab napor siang jauh ma pasi-pasi di sejago di tengah-tengah itu akka bangso jala sama muda namanya teh itu dulu naso mai di joma manang di akta anak joma. Mika 5 ayat 7 alai humut musai pasi-pasi di Jakob di tengah-tengah di angka bangsa berbeda di tengah-tengah di kaum angka bangsa songon singa di tengah-tengah di binatang akan di tombak songon singa kanora di tengah-tengah di angka penuhan di biru-biru walau di bonus gape dilotongi jalan di soro dan adong napal luaran. Mika 5 ayat 8 jadi timbul mata aku di atas ni Allah mana sabo jalan siap nasi busuk. Mika 5 ayat 10 di arina sasadai ninja jahuba siap menakku akal hodam siap tengah-tengah jala aduakku akal mereka. Mika 5 ayat 10 siap menokku madohot akah hutabolon di tanah jala gargarokku nasa hutam akah nagot tinggi. Mika 5 ayat 11 Jala pasir tumot bro angka uti-utian siang tanganmu jala dangadong bedi ho pangorudnya. Mika 5 ayat 10 jala siapodok kuma gana-gana ni akan niumi dohot gana-gana akan tiwangi siang tonga-tongami jadi dak peho masoba tu jadi-jadian di tanganmu. Mika 5 ayat 10 jala urotan kuma akka sambawani siang tengah-tengah jala siapodokku akka hutam. Mika 5 ayat 10 jala wainokku maupun tumulon di bagasan parpian diri masuk wakka bangsa perbegu akan masuk magio Tuhan. Amin. Vokal grup lagu pujian Saitu Wau Tuhan.
Ya, martabat kita sedih. Boleh dimahita.